Ninama abama izanzabu ajisuwa kwangala ninge pushukwabe huwa madama byama tutipokwabi ro abama bute suja mujahulango tinilwate akhe byama zamuza tiyonge ngoli pfudama ngitsi kwa chilalo ninge akhe pfama betsingami kwa hasu zematsu akhe pfama shili ungami guli dwamade ilumolo gumade guli dwama tuzange amya kwa chimunya la bengami ninge akhe pfama ewadasa da fama betsu shi guride du hamade ilu molo numinge alimia la bi gulinanya te ngwaminge shwe chaimya nga bi gulibyalo ngwatsinge satsu chuko lualo bi inge gulibyalo ini kwa nashi jwa nga su besu chani nga mi ini kwa nashi nga mi wa jwa thoma shawate ngwana nanite zamunza gotirumange idyama akhngi tsima vunye hisipange Nima zimoko bama tenga mi isiliwa. Amu zamuza ine kwange hingami sahi mutungami sasu guli juamate lumolo. Ine kwa guli fama shi amnya juala bengami. Imane kwa natia walita bendu manga guli bialo. Tipada begu yitsu gusune ite guli lalizalo. Lagite shane dehe zahule mabi inge guli bekade zamu mangami. Dema libi guli lalo. Tasu ite zamuza tiruli. Nza huazagwalo. Zamuza guti yunaminge. Sepe guli miyamangalo. Sepe biama zamuli. Bema lama wakede. Achibi nana. Nubugu. Tishi shige huamula ngobi. Nitsima pangami guli bialo. Gote sepe miyama. Muzange guli bialo. Ngwahi sipange. Bumu nasini shiwa. Muzama loate. Ngwaza nuza tirungami shobi gulibyalo ngwazune kwa alimangami mazi ashingami wa julio ngwati wadi tilinge diamangalo yimungami yimungwatu zangami zamada zazala bengami zazawali matabi gulibyalo alamamula tengami gulitama vunye ngwadala ngubi athengami majamu tinilwate ngwami gojulalate ngatika ngwakane sagala mate ngwalumolo anyago kamate Mwate ingami akhu kwa chini mama salio kwa ngami akhu jema vune anyade hiku kwa kuli hogyalo an nono ngami dozate buti kamange ikuduli ichopede chilalo kutasu ngwa wasekulio uli wasemange ngwa amya kwa chima wasese ngwa zune kwa Yuvuti wasyama ngalo uti jikwa bi ngwa nima poli liyo ngwa anyadi kate ngwa tili yijasu ngwa te wasezila tenge wasezila benge di kate ngwa yijateli yijate ngwa te temye kwa chi ngwa kachili tsa benge tsuza amyade ngwa yijatenge ngwa amya kwa chi kachidu wasekula ngobi kuli jamalo gote shagu tinjite ngwa zashi debude vusinye Itaku kwa itatu kwama nada pida tutu jama hi ngwa pati kwa jama tsati bute ngwa guli kulyalo ngwa amya kwa chi wala bi jamwange yu wasema khu tsati bute ngwa anye kwa chi yija khuli we bi guli yu jamwange yu zune kwa gachama tutu la mangalo amunge ngwa nge sote yun jama vunu ngwa ngami gachi tu jwa zangami achibi zakuliwa Itangami achibi itakuliwa ngwali kachama ngwali pama alemang manyado bi kuni kwache jamula mangalo ngwa kache dunge ilimu wabi gulibe magalo te shwechai miyama tuzati yunge yakhu kwache jamu chilisi ngalo shwechai miyama zamu tuti yune kwange fushili ruwa dama amya jwa mangalo gulibe ngami fushili ruwa madama dishite inge Soli zamangalo, gote su inge, tuju de mate gole chamka mangalo, titi ne kwa bi, zasene, ngwa kudune kwa ngwa biama, chumate lo mkusene, ngwa nima ne kwa, ngwa nima bina kwa chingwa, setu dungo bi gole bialo, nalo kru jasate akushamuwa, ngwa nye jasenda nangramgo.